Alors, voyons voir. Oh! Où ça brûle? Passe-moi le sel. Oh là là, qu'est-ce que c'est que ça? En tout cas, ça picote, hein? Oui, oui, oui. Tiens, un placard. En tout cas, ça picote pas, hein? Ça s'ouvre? Mais ça s'ouvre pas. Oh là là. Ah, des boutons! Ah! C'est quoi si j'appuie là? Oh, la petite loupiote! Oh là là. Je sais pas ce que j'ai fait encore. C'est quoi ce bruit? Non, c'est dégueulasse. Oh! Qu'est-ce que... Oh! Oh! Ça rebondit! Oh là là, c'est trop bien! Yor? Encore une fois! Oh! Eh! Ça marche avec les verres aussi? Oh mince!